Цӕгат Ирыстоны парламенты депутаттӕ ӕмхъӕлӕсӕй фесты завод «Электроцинчы» ныхмӕ. Домынц, цӕмӕй йӕ сыхгӕной. Сӕ хъуыдытӕ фехъусын кодтой абон парламенты советы радон ӕмбырды. Йӕ архайджытӕ федералон депутаттӕм курдиат бахӕссыны проект ныффидар кодтой. Артабайты Тимуры ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы ахсджиаг фарстайыл ӕрдзырдтой парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕмбырды дӕр. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй заводы зынгсирвӕзт адӕмы ноджы тынгдӕр сӕ ныхмӕ сызнӕт кодта. Куыстуаты разамындӕй бадомдзысты дзуапп раттын. Фыццаджыдӕр, зынгсирвӕзтыты ныхмӕ домӕнтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй не ххӕст кодтой, уый тыххӕй. Ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас-ы сӕрдар Кучиты Руслан куыд загъта, афтӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ сараздзысты сӕрмагонд ӕмбырд. Бӕлвырддӕрӕй дзы ӕрдзурдзысты нӕ республикӕйы экологон уавӕрты тыххӕй. Профилон хайӕдтӕ цы басгӕрстытӕ аразынц, уыдонӕн сӕ хатдзӕгтӕ нырма бӕрӕг не сты. Кучиты Руслан ӕмбырды бахаста хъӕппӕрис, цӕмӕй Цӕгат Ирыстоны саразой экологи ӕмӕ ӕрдзхъахъхъӕныны ног къамис. Ӕмбырды архайджытӕ уыдысты иу хъуыдыйыл хӕст – заводы куыст хъӕуы ӕрлӕууын кӕнын. Уый тыххӕй спайда кӕнинаг сты барадон бындурӕй.